Hello. Today let's learn how to say like, dislike, want to do, and don't want to do in Thai. First, like is chop in Thai. For example, I like coffee is ฉันชอบกาแฟค่ะ and I like cats is ผมชอบแมวครับ Next is the expression for want to do. In Thai, we use อยาก For example, อยากกินข้าว means I want to eat rice. And อยากไปทะเล means I want to go to the sea. By using อยาก plus a verb, you can express what you want to do. Mai is a negative word. If ชอบ means like, then ไม่ชอบ means dislike. If อยาก means want to, then ไม่อยาก means don't want to. Let's talk about food and drinks here. For example, if you like coffee, say ชอบกาแฟ If you dislike it, say ไม่ชอบกาแฟ If you want to drink it, say อยากดื่มกาแฟ If you don't want to drink it, say ไม่อยากดื่มกาแฟ Let's look at a famous Thai dish, Tom Yam Goong. If you like it, say ชอบต้มยำกุ้ง If you dislike it, say ไม่ชอบต้มยำกุ้ง If you want to eat it, say อยากกินต้มยำกุ้ง If you don't want to eat it, say ไม่อยากกินต้มยำกุ้ง Now let's look at expressions related to animals. First, I like cats is ชอบแมว and I dislike cats is ไม่ชอบแมว I want to have a cat is อยากเลี้ยงแมว and I don't want to have a cat is ไม่อยากเลี้ยงแมว Next, here are examples with dogs. I like dogs is ชอบหมา I dislike dogs is ไม่ชอบหมา I want to play with dogs is อยากเล่นกับหมา and I don't want to play with dogs is ไม่อยากเล่นกับหมา Now let's talk about hobbies and actions. First, I like swimming is ชอบว่ายน้ำ and I dislike swimming is ไม่ชอบว่ายน้ำ I want to swim is อยากว่ายน้ำ and I don't want to swim is ไม่อยากว่ายน้ำ Next, let's look at movies. I like movies is ชอบดูหนัง I dislike movies is ไม่ชอบดูหนัง I want to watch a movie is อยากดูหนัง and I don't want to watch a movie is ไม่อยากดูหนัง Here are some examples of actions using the market and the sea. I like the market is ชอบตลาด If you dislike it, say ไม่ชอบตลาด I want to go to the market is อยากไปตลาด and I don't want to go to the market is ไม่อยากไปตลาด Next, I like the sea is ชอบทะเล If you dislike it, say
ไม่ชอบทะเล I want to go to the sea is อยากไปทะเล and I don't want to go to the sea is ไม่อยากไปทะเล Let's review today's expressions. ชอบไม่ชอบอยาก and ไม่อยาก Here's the question. How do you say I dislike cats in Thai? The answer is ไม่ชอบแมว Let's say it out loud together. ไม่ชอบแมว